ነበር 3 ጥማድ ነው። እኔ ሆም በእርሻ መሬት ላይ ባህር ዛፍ መትከል ጎጂ ነው። ይሄ ባህር ዛፍ ከተነሳ በኋላ እኔ አሁን የተለያዩ የምግብ አይነቶችን አግኝቻለሁ። 4 ኩንታል ጤፍ፣ እንደገና ባቄላ 2 ኩንታል፣ አተር 1 ኩንታል፣ ሽምቡራ 75 ኪሎ ነው። ይሄን አይቶ ግን ህብረተሰቡ አሁን በአብዛኛው ባህር ዛፍ የሚባለው ነገር እያነሳ ነው ያለው ጉዳቱን አይቶ እና አሁን እኔ በጣም ተጠቅሜያለሁ ለማለት ያለው ማመን ነውና ህብረተሰቡ አሁን ይሄን አይቶ የዚህ ቀበሌ ብቻ ሳይሆን ከተለያዩ ከጀገ ጀምሮ የሚመጣው ቀበሌ ህዝቡ በሙሉ እያነሳ ነው። ስለዚህ ለወደፊት የምግብ ተጠቃሚነትን ለማረጋገጥ ባህር ዛፍ ጎጂ ስለሆነ ሁሉም ቢያነሳ ጥሩ ነው። Goiti gobidio tidi dalidi lameti dicidi ora tawlaeti odi jaro medidi loidi de anaupa sankumidinu loidi de anaupa sankumidi goiti gobidio tidi dalidi lameti dicidi ora tawlaeti odi jaro medidi loidi de anaupa sankumidinu loidi de anaupa sankumidinu goiti gobidio tidi dalidi lameti dicidi ora tatopio di jaro medidi loidi de anaupa sankumidi loidi de anaupa sankumidi goiti gobidio tidi dalidi lameti dicidi ora tatopio di jaro medidi loidi de anaupa sankumidi loidi de anaupa sankumidi Dola si tidi sintao tidi kasidi goiti gobidio tidi dalidi zamana obian goiti muruta takwa dichidi goiti gobidio tidi dalidi gotara lorian shachidi hoso hatiya gitidi goiti gobidio tidi dalidi matia to sawo sidi bonya obalgo shakidi goiti gobidio tidi dalidi zalli ogia erdi gama wariya peshakidi goiti gobidio tidi dalidi Gada perdito hidikito gada ugatidi goiti gobidio tidi dalidi para dalia shishidi asa kosha kuntidi goiti gobidio tidi dalidi tuma ogyan otidi anjuan wo sandichidi goiti gobidio tidi dalidi Gogna hatay deke dalena dure mankesi goiti gobidio tidi dalidi wodana wobe wo segdiya wobe imesi goiti gobidio tidi dalidi ayfiya goge tafe wodana goge michesi goiti gobidio tidi dalidi adalay macho yuye lake kay kumo otesi goiti gobidio tidi dalidi salo esa ubuke ahwena umadesi goiti gobidio tidi dalidi La bailata na